Wah. Wah, ayo Déwa Ratu, sing nyepi, sing kidul, sing kidul, Ratu Déwa Ratu. Mangkin lamakana kita kamuruka. Apa sawitnyan kanang swadesan dengan tiben gering duwé kayeman. Nah, kéné, kéné, Pang I Déwa Naman. Apa karana guminé déwané kena gering buka kéto? Yayan kapilik dadi ingulun maweruh welah tiwang aku. Yayan teka tangan lén. Sawitnyan sira rame bebe Hyang Betari. Wanita wateké mancangan kayangan wateké buta putih, pangawé gering ikanang jagat. Sing jana lén wian mémé ané nitah parencang. Yo, ané nglebang. Oh. Sawitnyan mangkana. Iki mawéna. Sawitnyan makuéh ikanang jana pada lempas dening sepat siku-siku agama. Oh, Pandhawa. Suwiné manusa di gumi. Sing nawang sesana, no. Lepas kan sesana, pokoknya sing ada percaya kan Widi. Wani kelawan Widi, wani kelawan Wiku, wani kelawan Dharma mangkanang yakin. Wani menina Widi, wani menina Wiku, menani menina sastra. Jeg sing nawang etika gitu tuh. Nah. Ri sampun yan mengkene kita kamuruh utama yuti maka parilaksanan. Yén suba kéné, jadi saja utama kendak. Melah, melah pakayuné déwa. Apa kan sing aku males saja. Apa ngadan kumala sada panggiling nawang? Wanan lén kumala mapineges ikanang puspa kelawan sekar. Nah, kumala to. Sing ada lén bunga. Bunga sekar. Nggih, nggih. Sekar kumala. Sada mapineges usadi kelawan usada. Ubat. Ubat, usada. Bungan ubat. Wanan lén tunjung biru yata maka sedang. Nah, sing ada lén kumala to tunjung biru. Sekar tunjung biru, Gusti. Sawitnyan rikalan kanang peranti upacara. Anda tebasan, mari kanang tuntung tebasan, mamurda ikanang tunjung biru sasana. Oh, karena di tebasné apa tut? Misi bunga tunjung biru. Yo, maka sedana, penyuda mala muang. Iya, peneduh kanang jagat. Uli ditu ban yen cening askara, uli ditu ban cening askara. Mapan to paragan pajuna mala, persikan jagat, ané ngranang lakar nyapsap mala né. Mapan utama kanang udin tu. Amrih suketani kanang jagat, tan itung larani kanang awan. Sira rama mémé asung nugraha lawan. Tumapan luung, tetujon Déwa jadi mémé asung kerta nugraha. Ledang, Ida Tut, ledang. Inggih. Suksema. Suksema wara nugraha sira Hyang Paurumawa. Nah, suksema. Mapan wus nugraha rijang patih paduka Batara. Ledang Palungguh Batara mapica ring titiang anggén apa patih. Yan samangkana mangké kingken kanang yadnyan. Nah, kingkinang Gusti Agung niki ampun wénten lawan Prabu. Ya, yan koning mangkana siaga, siaga daya teki sirama. Lho, rami mémé abdi paraya asung nugraha ikanang kumala sada ringanika pinaka sedana peneduh jagat marikana. Nas Gusti tunas pican Ida. Waduh. Wantian matambah-tambah lila. Rituas yaya teki sirama. Aduh, salah apa dah? Pakayunan. Mapan yaya teki ganti di kanang kumala sada wus sida kasiwi tekapun sira raga. Tunas titiang Ratu kumala sada. Yayan koning mengkene wah. Bipraya dira sigra, rakaryan patih, lumujung pian nomor wonten ing kadatuan. Nah, yan asapunika, durus Ratu puniki malungguh titiang jagi Genep lumaris, lumaris. Ingsun biprayana ananta gati kanang ya Raga. Inggih, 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 inggih. Lumujug ya. Ratu, Batara titiang mapamit, taler sareng sami. Lumaris, lumaris pangandika. Yayati ki sira Hyang Betari bipraya napaki kanang sira. Inggih, durus, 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 durus. Yayati ki sira. Kanang siti. Biasa. Orang suk biasa ikanang, suksman ikanang pancu. Oh, campur ikanang. Siwa campur kelawan Durga campur. Ningalaken sira Sang Hyang Darma. Ayo, Bapak. Dulu Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Panca Maha Buta, Asta Buta, Asta Pada Dasa Buta, rinang sukma rikanang sukma. Aku sana. Apa ada aku Gunung Mahameru? Waduh, aku pasti. Wasiung aku Wesi Wasani, Wesi Melena, malu itu kasulah. Kopi melaku naga Basuki. Wajib aku dengan naga pasar. Otopat aku menawang alukan. Uriku wus mangkana. Wipraya pasira. Wong lara kenikanang Sri Semana. Om Warah Purwa. Iswara mrinamsuk marikanang. Om Brahma Priyan, Mahasora mrinamsuk marikanang. Wong Brahma Driti, Rudrana mrinamsuk marikanang. Wong Brahma Pacima, Maha Dewa mrinamsuk marikanang. Wong Brahma Cengkara Masobya mrinamsuk marikanang. Wong Brahma Utara wis natep mrinan sukma kana. Wong Brahma sampun ning ngersane mrinan sukma. Wong Brahma Madya Siwa rinan sukma kana. Wong Brahma Surya Pangusana mrinan sukma kana. Wong Brahma Dwi Bayu Ampun kana. Uli sampun yan wus raja. Wong lara kenikanang tubuh. Wong lara kenikanang geni sukan. Maka sedana punika malan kanang. Mangke abdi nira bipraya nutup parikaran catus. Waduh mangastuti lawan sira yang catus waduh catus. Mana? Waduh ing sisian kumakabehan. Sira Sang Praja, Sang Déwa, Sang Dengen, Sang Wil, Sang Kala Kadung, Sang Kala Karung, Sang Kala Udung Pasung, Sang Déwa Yoni Sakti. Sedan pejagalan, sedan pengeceta, muan lancang. Enak kepareng lawan sediang kepala. Wipraya, manunggu berikan catus patu, manunggu sira sang yang catus. Hop. Jimat sida lir gunung Mahu.